Caliak no kain tu, ah. Ramai masyarakat. Pejuang langit. Banyak itu, Yud. Bisuak ko nyo baru lomba. Iya, boleh sendal gara-gara lihat sih. Enak ya kalau di sana, di sini deh. Nama apa? Oh. Coba, coba, Allahu Akbar. Dek, geser kamari, Dek. Kawan ni basah. Geser kamari. Biar kami ini, ini foto manis soalnya. Merah-merah hitam. Eh, kok seorang, kok ndak disatukan kawan? Nanya. Nah, kan. Apa pengalaman? Iyo, iyo, iyo. Iyo, ya. Muah, ya. Basah lah baju tu, payuang. Messi. Messi kapten lah. Puji yo lah, pendek ah. Weh. Weh, tu foto gah dia. Lambek. Iya, tu, iya. Kalau campur lah ya. Sampai dek sawah. Bukan jaleh ka bawah. Ya. Jontang dia ah. Bang hujan ni. Iyo, pemain kan dia, iya. Jawi nyo lah, umbai ka dia. Itu awak ado dalean. Cek jatuah nan muko tu, cek nah. Tinggal, cek. Turun dah. Ndak, tapi tadi turun sekarang ni. Lah, maaf. Tu, aku berang lah kawan jantan ni, kawan kalau gitu, Mak. Eh, maningkek kelas gali mah. Dak lah. Wah, Kak. Jadi. Wah, dak tahan ini. Dia nak telok dia. 1000 deh. 1000 cc deh. Sancak, bacung sancak. Tanam baru lo, Pak, Pak. Apa? Tanam baru lo, Pak, Pak. Eh. Wah, siap rayo, tiga aja baru deh. Nak kampus tu tak? Hah? Nak kampus tu? Kalau ini. Kopi aja. Tadi bro, Lagi aktif kan yo? Iyalah, mangkilik. Eh, bapak saya no. Eh, cak susun dia pulang ni, cak. Iyo, lalok lah jawi ko. Iyo, liek, liek ni. Eh, aduh. Eh. Wah, tu ah. Oi, ambiak tu lah sudah. Oi. Geser. Gila, orang gila. Udah, ya Allah. Waras dia itu. Iya, jadi nah. Ambil je deh. Geng, kau betul, geng, biar je, geng. Mau, ah? Baik dah, ah. Mau dah, ah. Dalam, dalam. Dalam, ah. Dalam, dalam. Berarti Bang dari bawah tu mutar, Bang? Yo, tidak. Tapi wak cubo lah, nak kena tu ada teh lah. Cubo nak kalua, Bang. Oh, pakai tagak je. Ini, ini, Bin. Telepon ya. Ini tinggalin. Bang, bang, bang. Mau makan lagi. Pulang juga dah, nah. Diak. Ya. Cuma dia dulu juga. Percuma lah, lebih dana cinta. Tabuka mangana? Api jangan mati-mati. Enggak. Kalau kita tembak, enggak mati. Tadi aku lihat. Alah, lah, orangnya lumpur semua. Oh, sapi. Sapi kan duit. Pakai kondom Spider. Wah, ya. Ya, biar nih yang nggak ada. Aduh, sapi. Berdiri lah, Nak. Buka celananya.